Helo boys, croeso i'r Llew-Fod, croeso i Melbourne, a mae'r Llewod wedi wneud e. Mae wedi ennill ar ail prawf, a mae wedi ennill y gyfres, a mae'r bloen... Mae'r bloen sy'n mynd hyn yn dod o Jac Morgan. Dyna mewn y Come on, Jac. Cymaint o mewn yn eto ni. Ar yr awr. Da iawn, Jac Morgan. Sio ti'n teimlo ar ôl yna? Fi'n eitha eitha chuffed. So oedd y gired o fi i gweud, ond na, eitha bles o fe, chuffed i wneud i ennill. Ti'n ddim yn trwy dy feddwl di'r eiliadau ola yna? O'n i bach yn nerfus. O'n i'n meddwl o'n i'n rhaid, ond weles i fe, wedyn i'n meddwl, sim dal o se fi dde, ond na. Mae pawb yn chuffed, mae'r tili draw yn y cornel, a gallu cerdded rown a clywed pawb a'r Cymru i gyd sy'n ma, mae'n gret, mae'r cefnogaeth yn ardderchog, a chuffed i clywed pawb yn ynyr. A chi di ennill y gyfres? Chi di ennill y gyfres? Ydyn, so, eitha chuffed, dau. Dyna ffordd i dathlu pen blwydd apus y mam i fyd. O, ie. O, dwi'n pen blwydd y fam di? Nos o dda, so, na chuffed, dau, so. Ble, so, joies ti'r 20 munud ola yna? Do, joies i, ie. Bach yn nerfus gyda fe mor agos, ond na, nes i mwynhau, so. Mae'r geiriau Andy Farrell wrth i chi gyd gerdded o'r caf draw yna, yn glywed yn siarad â chi gyd. Just gweithio ni, just yn mynd rown a fel gweld cefnogaeth i gyd, mae'n siŵr mynd rown pawb, so na, dyn gyd. Ti eisiau mynd i weld y Daily D, weld y cefnogwyr? No, fi wedi gweld, fi'n ôl i gweld hwnna, so gobeithio mynd o lawr y cae. Cera di, llon gyfer... Mwynhau, bai. Ni mor prawd o ti, Ware teg. So chi'n mynd i allu clywed fi nawr, chi? Chi'n mynd i allu clywed fi. Chwa fe, gewn ni gwestiwn falle nawr gyda'r gynulleidfa, a dewn ni nôl i sgwrsio, right? So gewn ni cwestiwn gyda'r cefnogwyr gynta. Helo, Geraint Davies o Port Tywyn. Cwestiwn i Ken. Wedi ti wedi gwneud dau'n Superman fel Dan Sian yn sgwr o cais? Dyna'r cwestiwn o gynulleidfa. Ti Ken, wyt ti eriod wedi gwneud Superman dau fel na chance? Dim un sydd wedi dod off, anyway, ond un o feithio nes i cymryd quick tap yn erbyn Glasgow. Nes i haneri ysgwydd fi, so oedd e ddim yn gret, ond na, lot o cwestiynau yn cael ei gofyn a trafod. Ble ni'n eisiau ni trafod amdano fe. Ond nath e'n neidio, ond oedd e'n in the act of scoring y traed o fe. A mae'n neud yna mor dda i fod yn dig. Yn amddiffynol oedd boes Awstralia yn rhy isel. Mae rhaid i un mynd yn uchel, ceisio targedu'r bel, ond cais Agan Dan Sian. Fi'n trio cofio gêm fi wedi gwylio lle dyw Dan ddim yn sgori. Mae fe'n sgori bron bob gêm y fe ware. Ie, wel, mae'r hookers nawr, mae bachwr nawr yn superstars nhw. Yn y dydd i, o'r ysgellwyr yn cael gyd o'r sylw, ond mae'n chwaraewr arbennig. Mae'n sgori pob tro mae'n ware. Mae'n wastad yn y llefydd, mae'n eisiau bod, mae'n licio bod ar yr asgell llefydd a gorffen pethau bant. A ysgol mae'n symudol, mae'n rhwng popeth, so ie, chwaraewr arbennig. So be, yn yr holl cyffro yma, so ni wedi cael argraffiadau chi o'r gêm eto, Jac yn dod, yn wneud yn y cwestiwn. Oedd Awstralia cyment yn well heno, Ken, yn dod nhw? Na nhw yn, siarad ni wrthos diwetha, faint mor corfforol oedd y Llewod a nhw ar lefel gwahanol. Mae'r rygbi yn eitha syml. Os chi'n ennill y llinell ffantais yn ymosodol amddiffynol, mae cyfle da chi. Dath Awstralia mas, lot o sôn amdano Will Skelton a Valentini'n dod nôl, a wnaethon nhw'n gwneud y job. 40 munud o Valentini, 50 o Will Skelton, corfforol, a wnaethon nhw roi y Llewod dam pwysau. A dechrau wneud y Llewod, gofyn cwestiynau o'i hunain nhw. Lle maen nhw ddim wedi bod ar y daith ma, really, yn gêm enfawr, dam pwysau. Oedd Australia'n dda heddi, fo'n deg nhw, a bron wedi croesi'r llinell. Ie, nath y chwaraewyr yn ei gwaniaeth yn dod, a Skelton wneud gwahaniaeth mawr iawn yn y 10-15 munud cyntaf yn arbennig. Ie, fe wedodd Ken, hwnna oedd y wahaniaeth wrthos diwetha. Bod yn gyfforol, ennill llinell fantes, cael y chwaraewyr dros y llinell fantes, datlwytho'r bel mas o'r tackle, a hwnna oedd y wahaniaeth yn wedig yn yr hanner gynta. Hwnna oedd y plan Joe Schmidt, i just ware wahanol wrthos diwetha. Ennill y tir a cael crac ar y Llewod a chwarae teg yn nhw. Yn bron yn y diwedd, oedd hwnna'n ddigon dda. Ond mae'n rhaid i roi lot o sylw i'r calon y Llewod i cadw fynd reit i'r funed, i'r funed ola a gorffen y gêm fel nath nhw. Lot o profiad yn y tîm y Llewod na hefyd a dangos oedd hwnna yn y diwedd. A fel Shane yn sôn fanna am Joe Schmidt,
Mae fe'n hyfforddwr talentog iawn, mae fe'n hyfforddwr craff iawn. A ti'n gallu gweld newidiadau bach yn tactegol yn y perfformiad hyn o gymaru â wythnos diwetha? Wnaethon nhw newid lan y lein lot, torri allan, defnyddio Valentini fel bach o decoy. Welyn ni lot fwy o'r bel yn, gyda Swili yn ei dwylo fe, a nath e creu argraff. So wnaethon nhw trio lledu'r bel ar ôl i Skelton a Valentini, newid y gêm ar y llinell ffantas na. Nath e roi cyfle i Liner, actually gweld talent heddi, a roi cyfle i Swili i cael ei dwylo ar y bel. Do, a wnaethon nhw tawelu'r dorf y Llewod yn do, yn ystod y 10 munud cyntaf yna. Rwy'n newydd glywed o Jac nawr, fi jyst eisiau mynd dros yr eiliadau ola'r gêm gyda chi'ch doi. Mae rhaid fi fod yn onest, nes i ddim watcho'r 2 munud ola, oedd y menyn yn nwylo i, felly oedd y plant yn gweithio fi beth oedd yn digwydd. Felly, oedd rhyw syniad i fi beth oedd yn digwydd, ond y clear-out ola yna, oedd e'n agos. Oedd hi yn agos. Wel, nes i gweld y cais, nes i neidio yn y lift i dod lawr i fan hyn. A fel o'n i dod mas y lift, o'n i gweld ar y sgrin. A wedyn ni weles i taw Jac o dde, a ni'n meddwl, so mae'n siarad dan y hun o fi, ond nes i trwyddo hwn y 2017 ar taith y Llewod. Ond i fod yn deg o fe, oedd e'n isiel, oedd breich o fe na, oedd e'n edrych lot fath o beth oedd e. A i fod yn deg i PRD, mae yna'n penderfyniad... O, mawr. Digon hawdd le'n neud, ond oedd e'n rymus, oedd e'n, it was liga, o'n i'n meddwl, wel, chuffed bod Jac wedi dod bant iddi, ond sa'n credu wedi dod bant iddi, achos na beth i ni gweld o'r Jac trwy'r daith ma, a nath e'n neud y swydd e'n gret, a rhoi cyfle i Hugo Keane yn sgori'r cais ar y diwedd. O'n i'n gweud, oedd y tri hwnna ni, oedd y dorf i gyd fan hyn yn nerfus yn eiliad yna. Allai ddim, oedd e'n anodd i Jac esbonio i ni, yn dod yn yr emosiwn fanna, beth oedd yn mynd drwy feddwl e. Allai ddim dychmygu beth oedd yn mynd drwy feddwl e. Oedd e'n nerfus iawn. Oedd e'n glos, fe wedodd Ken, peth sydd wedi sofio fe yw bod e'n isiel a mae wedi defnyddio breichau. Ddim lot arall oedd e'n gallu neud, Oedd technic gret o fe. Oedd y technic yn perffaith. Oedd ti'n bach o super dive gan y boi Aussie na, ond siwr o fod bydde munud neu munud hanner pryd oedd e'n nerfus iawn, ond fe mae Jac yn neud. Mae'n dod arno, neud y gyd y gwaith ci, sneb yn weld, a yn y diwedd, os na chi'n ennill ardal y tackle, dyw y cais na ddim yn digwydd. So, welon ni Hugo Keane yn un just nawr, sgori cais i ennill y prawf yn y Llewod. Dwi ddim yn mynd well yna. Na, dwi ddim well yna. Sorry, fi chwerthu, mae dyn noeth yn y crowd. Mae dyn noeth? O, fi ddysgu draw straight o'i, o'n i fanna, le mae'r dyn noeth? Le mae fe? Falle bod eisiau ni sôn, falle ti'n bach am disgybleth y Llewod heddi? Na, nhw'n disgybledig iawn wythnos diwetha, ond fi'n credu mae rai roi Curo Awstralia, wnaethon nhw roi y Llewod dam pwysau, ac yn gallu gweld Maro Itoje, Tom Curry, yn ceisio newid y gêm, a ceisio cael moment i troi llif y chwarae, a na beth sy'n digwydd, pan chwi dam pwysau. Mae'r disgybleth yn Awstralia, oedd e mwy oherwydd y pwysau Awstralia yn rhoi arno na y Llewod, a mae rhaid roi Curo Awstralia amdano hwnna, ond fel mae Shane i gweud, wnaethon nhw ffindio ffordd i ennill pam maen nhw dan pwysau, a na beth sy'n bwysig. Ond maen nhw'n dysgu lot yn mynd mewn i'r trydydd prawf eto, a maen nhw'n cael profio gwahanol wythnos ma. Ond cael y cerdyn melyn yn gynnar, nath roi Awstralia cymryd y cyfleoedd na, ond mae rhaid jyst rhoi clod i'r Llewod. Dan pwysau, disgybleth gadw nhw lawr ar y degau, ond maen nhw'n ffindio ffordd i ennill. Ac mae'r ddylfryd sy'n fod yn bwysig, ond dyw e mewn, achos o'n i'n siarad gyda... Nes i fynd lawr i wneud cwbl o bethau gyda'r cefnogwyr gynharach heddi. O'n i'n siarad gyda Ugo Moni a Anthony Watson am y meddylfryd oedd yn mynd mewn i'r ail prawf ar ôl i chi ennill y prawf cyntaf. Beth yw'r meddylfryd? Beth sy'n rhaid fod yn iawn? Achos dim lot o tîmau'r Llewod wedi ennill y prawf cyntaf a'r ail prawf. Mae'n galed achos mae'n rhaid i sy'n mynd mlaen, mae'n rhaid i wneud y pethau oedd wedi gweithio yn y gêm gynta a cadw nhw fynd. O'n nhw moyn bod gyfforol, o'n nhw'n gwybod o Skelton a Valentini dod nôl i trial middi nhw yn y lle yna. A mae'n galed, ond peth mwy pwysig yw, o'n nhw'n gwybod bydd Australia'n dod mewn i'r gêm yn gyfforol, chwarae gyda tempo, roi pwysau ar y disgybliaeth, ac yn y dechrau oedd lot o cic i gos wedi mynd y ffordd Australia. Ond beth i gael mas y gêm na yw ffordd maen nhw'n cadw ware, cadw mewn y gêm, cicio i'r cornel, sgori cais, a just cadw mewn fe. A
mae hwnna'n pwysig iawn hefyd. Mae fe wedi sy'n gynnar. Mae hwnna'n chwaraewyr profiadol yn dod trwyddo. Eto, Tyburn yn arbennig. Gafodd e tymach y fflac cyn y ddau prawf gynta. A os chi'n moyn rhywun i sefyll lan i'r plat, a ble mae amser mi'n neud yw mewn y ddau prawf gynta. So chwarae teg i fe hefyd. Ti di enwi cwbl o chwaraewyr fan'na. Pwy nath sefyll mas i ti heno wrth edrych ymlaen i'r trydydd prawf? A fi credu oedd Sian yn dda eto. Fi credu oedd Porter yn really dda. Dod mewn i dechrau. Yn rôl bach gwahanol. Fi'n credu o'n nhw moyn Ellis Genji dod oddi ar y fainc a creu argraff cario. Ond oedd angen cael Porter na. Leid not o'r gwaith caib yr aw. Oedd e'n dda heddi fi'n credu. A nath y scrum... Ddim lot o scrymiau, ond oedd e... Wnaethon nhw dominyddu'r adran na'r scrum. A pan maen nhw angen rhywbeth, oedd y scrum wedi profi hun. So o'n i bles iawn gyda Andrew Porter dan Sian. Rai fi gweud taig furlong hefyd. Wythfed gêm prawf i'r Llewod o'r fron. A oedd e'n gret heddi, a nath e troi lan hefyd. Wrth edrych mlaen i wythnos nesaf nawr, pa mor rwch syniad i ni beth bydd wythnos ma fel i'r garfa yma? Pa mor anodd yw e? Chi di ennill y gyfres? Chi eisiau moyn joio'n Sydney nawr, nag chi? Ie. Ti'n rhywbeth bod ni wedi mwynhau Australia beth bynnag, ond y peth yw, bydd Sarra Elgan a gyd y chwaraewyr, maen nhw gyd yn proffesiynol, bydd nhw'n gyd yn moyn ennill y gêm y prawf ola i fynd 3-0, a hefyd heb colli ar taith. Dyw hwnna byth yn digwydd ar taith Llewod. So, wythnos nos i dathlu heddi, falle dyn nhw bant fori, o bydd nhw'n paratoi. Bydd y boys yn moyn wario trydydd prawf hefyd. Ond y peth yw, mae hwn yn cyfle i'r carfa yma roi enwau yn yr anfarwolion y Llewod. Sa'n gwybod ystadegau, ond bydd y tîm cyntaf i ennill 3-0 yn sicr yn yr o fodern, yn oes proffesiynol. Efe 74 wnaethon nhw'n neud? Ond wnaethon nhw ddim ennill gyd o'r profion, oedd hi'n gêm gyfartal yna. Mae hwn yn cyfle i'r garfa yma roi ei hunain ar lefel gwahanol i pob taith Llewod arall. Mae'n gyffroes, yn dwi? A fe. Ydy. A mae'r dor dal yma, maen nhw dal yma yn aros i'r chwaraewyr. Mae'n credu falle bod y chwaraewyr di mynd mewn nawr o'r tig. Maen nhw'n aros am Shane. Na fi, maen nhw'n aros am chi'ch doi. Alla just gweud Ken Owens, pa mor smart mae fe di gwisgo iddi? Ti'n mynd mas o Leno, ti? Na, ni gyda'r prawn sandwich brigade eddi yn ei. Ti da'r pobol posh i fi, o ti Ken Owens? Wastad yn smart. Oedd e ddim yn bita pizza chips yn y dor fi fi. Diolch am eich cwmni chi boes, ni wedi joio Melbourne, mae'r Llewod i wneud maen nhw wedi ennill y gyfres. Allwch chi weld yn eich bwyntiau gwrs ar S4C, a mi fyddwn ni nôl wythnos nesaf gyda Llew-Fod bach arall. Diolch am eich cwmni chi boes.